Сӕумӕрайсом де уӕнгтӕ айвазынмӕ къофийы агуывзӕ баназ. Ахӕм фӕткыл хӕст адӕмы нымӕц бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕны. Уӕдӕ нӕ горӕты уынгты къофифыцӕн машинӕтӕ дӕр фӕзынд. Уыдоны нымӕцыл дӕр ӕфты. Цӕмӕн бауарзтой адӕм ацы нозт бирӕ, уый тыххӕй уын радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Горӕты уынгтӕм ракӕс ӕмӕ дӕ дзы цы хъӕуы, уый ссардзынӕ. Ӕхсӕв кӕд ӕрӕгмӕ бафынӕй дӕ ӕмӕ райсомӕй ӕдых дӕ, уӕд адӕм фылдӕр хатт сӕхи къофийыл ныццӕвынц. Кӕмӕй уӕй кӕнынц, ахӕм хӕдтулгӕтӕ нӕ горӕты фӕстаг рӕстӕг сбирӕ сты. Цы ран дӕр фӕнддзӕн къофи баназын, уыцы бынатмӕ хӕстӕгӕй ссардзынӕ. Ахӕм машинӕты раз адӕм рады дӕр слӕууынц. Бирӕтӕ разы вӕййынц сӕ къофимӕ дӕс ӕмӕ дыууын минут банхъӕлмӕ кӕсын. Практически каждый день я... Алы бон нуазын къофийы цалдӕр агуывзӕйы. Мӕ нервытӕ мын ӕрсабыр кӕнынц. Кӕдӕмфӕнды дӕр куы фӕцӕуын, уӕддӕр ӕлхӕнын къофи. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕнӕниздзинадӕн у пайда. Зӕгъӕм, ацы бынат та у ӕппӕты зындгонддӕр. Арӕхдӕр къофиуарзджытӕ ӕрӕмбырд вӕййынц ам. Къофифыцӕг Бутаты Эрик куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕхца фылдӕр бакусыныл нӕ архайынц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй къофийы алы агуывзӕ дӕр уа хӕрзад. Къофиаразӕн машинӕйы ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ санитарон ӕууӕлттӕ арӕх бӕрӕг кӕнынц. Лӕппу куыд бафиппайдта, афтӕмӕй алы кусӕн боны кӕрон сӕ кусӕнгӕрзтӕ ныхсынц сӕрмагонд фӕрӕзтӕй. Ацы машинӕ у сӕрмагондӕй къофийӕн. Ис нӕм патент, ном ӕмӕ бренд. Иу хӕдтулгӕ кусы дӕсгай азтӕ. Ӕз дӕр нырма бирӕ фӕкусдзынӕн. Ахсджиаг у, цӕмӕй йӕм хорз зилой ӕмӕ хӕрзхъӕдхомагӕй пайда кӕной. Дзӕуджыхъӕуы ныридӕгӕн ахӕм хӕдтулгӕтӕ баисты дыууын фараст. Амалхъом адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕмӕй ахӕм машинӕ кусын райдайа, уый тыххӕй райстой бардӕттӕг гӕххӕтт бынаты лӕууынӕн. Уыимӕ кусынц ерысы бындурыл. Ацы хъуыддагмӕ бар дары нӕ горӕты инвестицион проектты экономикӕ ӕмӕ амалхъомдзинады управлени. В администрацию города, а конкретно в управление. Сӕ курдиӕттӕ нӕм бирӕтӕ бадӕттынц. Алкӕмӕ дӕр дзы йӕ цӕст дары сӕрмагонд къамис. Разамынд ын дӕттынц префекттӕ ӕмӕ управленийы уӕнгтӕ. Алы курдиатмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй кӕсӕм. Цӕмӕй къофилхӕнджыты нымӕц бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕна, уый тыххӕй ахӕм амалхъом адӕм сӕ машинӕты раз ӕрцауындзынц рӕсугъд нывӕфтыдтӕ. Вӕййынц ирд ахорӕнтӕй аивгонд, саразынц алыхуызон акцитӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын фыццаджыдӕр ахсджиаг у къофийы хӕрзхъӕддзинад. Пелиты Сабинӕ, Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.